Mark chapter 4, verses 1 to 9. Athā khayaowui chānjam. Jishuna Galilee samudra pheili tamchithei phokluishita. Mi kachungkha rāhaida ana marikhongli katonglaga alungvak pama kala yaruina ngayi phei kathengli pama. Ana chānjam tui eina apong tarākha athumli tamchithei, kala awui tamkachitheili hithāda hānga. Nganālu, athā khayao mi akha athā yaokhavai vāi. Ana khayao tharan, athā kaikhana shongfali tātunghaida vānaona ngamuizā haowa. Kaikha ngalei tarākha makhalei, lungguina pemting kahai apamli tāzangda thaklāk eina kharshoka. Kachiwuivang khala kaja ngalei chi mathukmana. Kala zimik kashok eina ngalungbing chi angayung thukda makhaleiwui vang puithat haowa. Athā kaikha kashatbingwui ngachaili tāzangda kashatrongbing hakkasang eina shāngthat haowa. Kala atheila mamatheimana. Athā kaikha ngalei katongli tāzanga, kala ashon shokda hakkasangla haksanga, kala atheila matheiya. Arong kaikhali 30, kaikhali 60 kala shāshā matheiya. Kala ana hānga, sākhavai, shākhavai khanā kakā a china nganākhuiranu. Nganākhuikahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.